Helo, a chroeso i amser stori gyda Miss Jones unwaith eto. Dyma'n llyfr bach gwych ni heddiw, sef y Teigr a ddaeth i de gan Judith Kerr. A diolch o galon i Dref Wen am y gyniatad i ddarllen llyfrau hollol gwych yma. Ydych chi'n barod? Ewch draw i wefan Dref Wen i weld llwyth o lyfrau hollol arbennig. This book is bilingual again, which is absolutely stunning. Felly bant ni. Un tro, roedd yna ferch fach o'r enw Catrin, ac roedd hi'n cael te gyda'i mam yn y gegin. Yn sydyn. Canodd gloch y drws. Ding, ding! Pwy allwn na fod tybed? Meddai mam Catrin. Nid ydy'n llath yw e, achos fe ddaeth e bore yma. A nid y crwt groeser, oherwydd nid heddiw mae e'n dod. A nid dadi yw e, oherwydd mae ganddo allwedd. Gwell i ni agor y drws i weld. Agorodd Catrin y drws, ac eno, yn fawr, yn flewog ac yn streipiog, roedd Teigr. Medda'r Teigr, esgusodwch fi, ond dwi bron a marw eisiau bwyd. Tybed gai i ddod i gael te fo chi? Cei wrth gwrs, meddai mam Catrin. Tyrd i mewn. Fe ddaeth y Teigr i mewn i'r gegin ac eisteddodd wrth y bwrdd. Hoffet ti gael frechdan? Gofynnodd mam Catrin. Ond nid un frechdan gymerodd y Teigr, ond pob un frechdan oedd ar y plat, a llwciodd y gyfan gyda'i gilydd. Roedd e'n dal i edrych yn lwglyd, felly estynnodd Catrin at y byns iddo. Ond unwaith eto, nid un fynsen fwytaodd y Teigr, ond pob un fynsen oedd ar y plat. Yna bwytaodd y bisgedi i gyd, a'r teisen i gyd, nes bod dim ar ôl ar y bwrdd. Felly meddai mam Catrin, hoffet ti rhywbeth i'w yfed? Ac fe yfodd y Teigr y llath i gyd o'r jwg, a'r te i gyd o'r tepot. Yna, edrychodd o gwmpas y gegin i weld beth arall oedd i'w gael. Waw! Bwytaodd bob tymed o'r swper oedd yn coginio ar y stof, a'r holl fwyd yn yr ewgell, a'r holl diniau a ffacedi yn y cwbwrdd. Waw! Ac fe yfodd y llath i gyd, a'r suddoren i gyd, a chwrwdad i gyd, a'r dŵr i gyd o'r tap. Yna dywedodd, diolch yn fawr am y te hyfryd. Gwell i mi fynd nawr. Ac fe aeth. Meddai mam Catrin, o'n i ddim be i'w wneud. Does gen i ddim byd i swper, dad. Mae'r Teigr wedi fwyta fe i gyd. A doedd Catrin ddim yn gallu cael bath, achos roedd y Teigr wedi yfed y dŵr i gyd o'r tap. Yna daeth dad Catrin adre. Dywedodd Catrin a mam wrtho beth ddigwyddodd, a bod y Teigr wedi bwyt yr holl fwyd ac yfed yr holl ddiod. A meddai dad Catrin, o'n ni beth o'n ni'n neud. Mae gen i syniad da iawn. Fe wnewn ni wisgo cotiau a mynd i gaffi. Neis. Felly fe aethon nhw allan yn y nos, ac roedd holl oliadau'r stryd yn disgleirio, a holl oliadau'r ceir, ac fe gerddon nhw ar hyd y stryd i'r caffi. Ac
fe gawson nhw swper braf gyda selsig a sglodon a hifen ia. Neis. Yn y bore, aeth Catrin a mam i siopa, ac fe brynon nhw lawer o bethau i'w bwyta. Ac ar ben hynny, prynon nhw dyn anferth o fwyd Teigr, rhag ofn i'r Teigr ddod i de eto. Ond daeth e ddim, erioed. Felly daeth y Teigr ddim nôl i tefydd eto, ar ôl bwyta'r bwyd cyfan yn y tŷ. Wel, gobeithio eich bod chi gyd wedi mwynhau, a diolch wir o galon i chi am wrando, a hwyl fawr!